Ciao ensemen e beinvegni tiel Minisguard da Hallo. Ensemen. Nus. La scola primara da Sedrun. Quest'jamna il Minisguard. E lein sclarir la damonda. Eis Sedrun prompt per l'unviern? Hä? Nua esses? Cheu esses ti la stizun da sport Cruschelas. Hallo. Oh, bien di Luisa ed Emily. Sei tut pinau? Nus essan per la gronda part van nus pinau tier tot, mo ina ne l'autra caussa vain se segir aunc da far, sco per exempel da paccatora skis e ligiaduras, sch'els bugen vegnir cun cun me. La stizun s'auda dalla famiglia da Franco. Cullas preparaziuns per igl unviern entschavan els il bia schon miez settember. Perquei eisi uss da pachetar ora ils davos pacs e naturalmein gidein nus. Igl emprem unscher ils skis. Also ja, genau, tegni ferm. Super. Si culla tscheira. Far ora cul fier e sco davos pass trer giu la tscheira. Bien, lu meinsa ina alzada ensi per montar la ligiadura. Qua sei schon. Check, ils calzers tegnan. Puh, schon aunc bia lavur. E quai mo per in pèr skis. Quants che stais vus pinà tier per esser pinai per la sessiun? Also nov skis per mincha sessiun mettin nus ein enturn 150 skis che nus mettin adina ein. Allura stan nus adina far quai sco nus vain fatg oz, cun ongher, metter se la ligiadura, ad oz metter al sistem el, a sianter mettin nus quel vi qual regal, allura el promts per dar ora. Aunc arcunar la numra el sistem per haver la survesta ed il ski ei pronts per dar ora. Oz eran nus gia els skis ed per ir cun skis drov'ins gia aunc calzers. Exact, a lez van nus alla alzada Surrein. So, lu vessen nus aunc quels calzers da skis che nus stessan lu a metter tuts sella cruna ter tschels. Quels calzers cheu survegnan aunc in cedel cun si il prezi e lu ei era quella cruna emplenida. Perfect, super! So, ed uss ein ils skis ed ils calzers pronts pigl unviern. E tut tschei era. Tut ei bi sin cruna. Mintga artechel ha si in cedel da prezi. Ei arcunaus el sistem, las maschinas ein prontas. Ed ils clients san vegnir. Tschüss Franco! Boah, cosa ei vegniu freid. Brrr. Ed era sin plazza da scola seina sto da ferdaglia. Ils quatter uffants ed il scolast cun siu tgau blut sen vi da gelar. Per cletg han tots ina strategia per survegnir cauld. Uschè per exempel il scolast Stefan. Siu tgau ei bluts. Gnanc in tec cavegls che dessen cauld. I dat mo ina varianta. Puspei schar crescher quels cavegls. El meglier gest sil tgau ed è ein fatscha. Ni sche quei va buca ple, silmeins ina grossa capetscha. Lezza ha fin schon se. Aber sia detta, lezza ei ferdaglias. Co gida mo ina. Frugiar, frugiar, frugiar quels mauns. Sche lez togn begia, lu aunc suflar ils mauns. Stop, begia uschè. Mobein uschè. E sche tot gida nuot, lu vons. Lia ha sez ina capetscha e ha ein vons. Mo ella ha tuttina freid, perquai. Seia Lia, seia, ple spert! Atras il movimaint fan las musclas da Lia energia. Ina part ein fuorma da movimaint, mo in tec era ein fuorma da chaud. Uschè survegn Lia bi chaud da siir entuorn. Nevia ha sez ina capetscha. E vons, seia entuorn, mo ha tuttina freid. I maunca la jacca d'unviern. Lezza ho ain ina massa plemas ed è biala grossa. Cunquai vegn ella da tener il tgaut endadens e nevia oba pli freid. Ed ussa mirei sin Levin. El sa in XXL smarschun. El va simplamain a chesa, baiva ina tschuglatta chauda e va pacific sut la cozza. Gie, bien, quai san ins far. Sin plazza da scola sei aunc adina ina stoda ferdaglia. Mo il scolast Stefan ed ils quatter uffants han ussa bi chaud. Levin? Hä? Nua es Levin? Levin! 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 Quai val vala Levin ebia, aber nus essan cheu. Nus essan cheu sur Sedrun e mirein ob las pendicularas ein prontas per l'unviern. Cheu vegn baghegiau duas sitgeras el medem mument. Gian Andri e Silvia muossan a nus las lavurs. Co esses vidlunder cun las lavurs? Nus essan vegni bein vinavon, nus vein entschiet miez avrel. A suenter siat meins vein nus aunc sez finiu els stabiliments. Ad essan ussa pleu meins preparai per prender en funcziun ellas las duas sutgeras egl unviern 25-26. Mirei quei constat. Nus mein a controllar. A lu co vegn ils sessels vegnan lu da covid ora, a lu cun quella schina blaua ein co, smacchia mein la clemma silla sua, a lu voi ora a vo dalla dalla sua sedora. Aschia dad sche ha funzionau. Lez dat adina puspè. Aber eben nus essan scolai uschia che nus vein è pinà quellas chaussas ed il bien voi è bien. Sco te vezzas cosa hai oz aunc persunas co vi da luvrar las davosas preparaziuns, aunc tschentain las davosas chaussas. A lu co vezzas oz al computer sur tot il sistem chi vo. Ad oz eben co per exempel vezzas no che las sopias en, con spert che la suchera vo. Ad eben lu sei quels nouvs cotschens co e cun quels han sei tenaiar in l'entira suchera. Ste utas aschas gnir schmaccà sin quel. Also viu o stat tiari. Oz ha smaccà quei nuflo ed oz vo la suchera puspè. Ed ussa schein nus esser ils emprims passagiers dalla sutgera. Ja bein? Ed oz han giu cul bügel. Das ist giu cul bügel. Aratg. So. Con detg ha la veglia veglia sutgera da Disegno. Also con la veglia sutgera vein circa 7 tochen 8 minutas e cun quella co vein nus la miasa dat circa 3 tochen 3 e miez minutas. Quei ei schi biala survista. Giusto da tier sono mai ida in giò con ina sutgera. Ah mai? Na. Eben vezzas. Super! Sola. Tgei schabegia che vus vegnis bia fin? Ich schabegia nuot perquai che nus vegnin alla fin. Nus essan schon ualti alla fin, nus hain aunc pintgas chaussas da far. Also quei funcziunescha, se la sutgera pinada segl unviern. Oz vein viu sco las sutgeras sepreparan per l'unviern. Tut ei pront, era la neiv. Ok, lein mirar sche ils Tuatschins e las Tuatschinas ein era promts per gl'unviern. Lu vegni, meinsa. Manegias anflein in per intervistas. Also co segir, co vegn schon per. Ja, rein sind ja da. Guido, veis vus insomma bugen igl unviern? Jö, jeu hatg men bugen igl unviern. Oh, pervia da mei astgass la neiv vegnir vegnir meins oder suenter. Jau stoi buc, jeu sun buc quel dalla neiv. Ah. Jö, aber ich mein liung, aber tschell'uisa sei bien. Jeu vai buc schi bugen igl unviern, jeu pli bugen la stad. Veis vus bugen la neiv? Jeu hai fetg bugen la neiv, aber jeu sai buc ir pli cun skis, perquei che sun memia veglia. Io contavel on cun skis. Cool. Esses lu pinai per gl'unviern? Alle schon. Gest ins vess pinà ad uras. Chi chi seigi schubergiau per Cadisch e tut. Je, nus essan pinai. Tut ils autos han els cul films d'unviern. Veis lu schon pinau tut per metter a neiv? Je, je, quei pinau tier las las fresas da neiv, pinau tier las palas, tut. Io sun pinaus per gl'unviern. Nus essan aunc vi da preparaziuns, havein aunc da far massa. Nus havein grad midau ora cazzolas, schubergiar tut, far empostaziuns, emplenir tut, ei dat adina lavur, echt sch'ins ha serrau. Veis lu schon pinau els skis? Lez ein pinai ch'ins sa da principi mo prender ora da tschalè. Oh, mo ina gada priu neunavon che sai lu tschappar spert culla neiv ch'jeu jeu. Also, io vai schon impustau els, aber els ein aunc be da me al tschalè. Ja, nus essan schon stai la sonda cun sun skis. E te? Sonda e dumengia. El era memia fauls da vegnir la dumengia. Ussa tiel turismo fageis vus specifichas caussas per gl'unviern? Grad el mument è aunc fetg ruasseivel, quei vegn lu propi grad cuort avon Nadal che entscheiva lu propi la sesiun. Las preparaziuns ons plitost schon fatg la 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 stad ni eben ussa atun. Manegiais vus chi vegn quai onn bler turists? Io sa tier la scoula da skis vain nus schon ualti bler tiels hotels ed uschea las habitaziuns vezzan eau bain. Vais vus uschè ün tip sch'ins se vegn fraid? Io sto, io sto in chesa, aber schon sto in salza train fetg. De pinguin, uschè. Ok. Et vus? Es props pinguin. Ed aschia vessen nus escleriu oi Sedrun pront pigl unviern. Ed en cass pils affons da tscheu maun dil mund entscheiva uss buc igl unviern, mobein la stad.